Wulaj kab'ej traj usilal, b'aanu li usilal re, chan li raatin li Qaawa' Dios. Maak'e negar. O maji' taatinxik rik'in, maji' taatinb'aanu li b'arwan naj yekew. Mas naj ye xse' re naxik wi'. Ma toja' tink'anjelaq re anajwan. K'a'? Ok, sa' rajb'al li ru tatk'anjelaq re, pero b'aanu li usilal re. Ok, toj sa' xmay tuxatraatina chaq. Pero b'aanu li usilal li b'arwan usilal aj patz' chaq aawe. Aunque ink'a' nakatraatina raj, pero aunque toj sa' xmuma'may, aunque wank sa' junaq rahilal, wank sa' junaq ch'a'ajkilal, toja' naq xatraatina chaq, pues k'a' taawaj re, k'ul chi sa sa' aach'ool, k'e chaq jun sek'aq xkape naq twulaq. A'an a'an tz'aqal li rahok naxye li Dios. A'an a'an tz'aqal li paab'ank naraj li Qaawa'. Nakaxtz'eqtaana, maak'a' taawaj wi'. Mare wulaj kab'ej mare jo' yo xyala mare anaqwan sa wan us wan xiikil naj ye mas naj ye mas nakattz'eqtaana pero mare wulak li hoonal naq xmaq'e' chiru xb'aan li Qaawa' Dios xwulak chawaatinankil xwulak patz'a li usilal chawu pues b'aanu li usilal re ma Ye chaq xnaq' iru. Maayaab'al chi xnaq' iru li b'arwan aj b'aanu. Ah! Wan naab'al qe naqab'aanu kama ah, toj xinye b'i naq' iru a'an. Re naq treek'a. Ma ch'ina us naj ye chaq qe junxil ma sa ta nanaq kilaatin jun ink'a'! Muku jo'kan ta laataqlankil, muku jo'kan ta lintaqlankil. Cheb'aanu usilal re li neke'tz'eqtaana re. Mare numtajenaq naq yaak'e xnumtanak nakatxhob' rik'in aawalal, mare numtajenaq nakatxhob' rik'in aakixqa'al, pero k'a'ru taawaj wi'? Ra, chan li raatin li Dios, ra! Chab'aanu usilal re. Wulaj kab'ej wanq sa' rajb'al ru, chawilaq, chatenq'aq, chawuxtaanaq ru. Verso 28, Chetz'aama usilal sa' xb'eeneb' li neke'maa'usilank eere. Abi? Chatz'aama usilal sa' xb'eeneb' li neke'maa'usilank eere. Chanchan ru naxye naq tinixmaa'usila. Chatz'aama usilal sa' xb'eeneb' li neke'maa'usilank eere. Ma naxye, ah, ka'ajwi' naq tkamq, ka'ajwi' naq tk'ame'q b'an li yaal, mare chan aawe, yo chamaa'usilankil. Pero chatz'aamaq usilal sa' xb'een chan li Dios, chattijoq sa' xb'een Qaawa' chaqat re li Dios. Chawosob'tesiiq li winq li ixq a Dios naxye wa naq tinxk'am traj li yaal awa', pero ink'a' taxaqan traj chi k'ame'q xb'aan li yaal naxye we chaqat re li Qawa' Dios. Mare naxye aawe chi seeb' nakatxk'am li yaal, mare chan naq tatxk'am li yaal, ink'a' b'i' yo'yo Dios nakapaab'. Mare yoo chamaa'usilankil, mare xyeechi'i aakamsinkil. Pero maak'uula sa' aach'ool a'an, chatz'aama usilal sa' xb'een chan li Jehova Dios. Mare ak xatxmaa'usila, mare ak xyeechi'i aakamsinkil. Pero chatz'aamaaq li usilal sa' xb'een chan li Dios. Mare ak xtoj raj aakamsinkil, mare ak xtoj raj xk'eeb'al aayajel, pero xatch'ina kole'. Maak'uula sa' aach'ool li k'a'ru xb'aan aawe. Chattijoq b'an sa' xb'een. Naq wulaj kab'ej xtawaq ru naq ink'a' us najb'aanu ut xyot'aq xch'ool xkanab'aq xb'aanunkil. Ma xik' aawil. Mare xatkole', mare xye aawe, A'in b'i'anan, kama'in b'i'an mare chuxkan. Pues k'aj ta wi' nakanaak ma tz'aqal jo'kan aj ta wi'. Ok kijo'kanaq aj ta wi' pero maak'uula sa' aach'ool. Matkokla chi xhob'b'al, matkokla xtz'eqtaanankil, matkokla xxik'b'al rilb'al, matkokla xsaaraq'inkil. Ka'aj wi' b'an naq ye re li Dios. Li Dios taayiib'anq ru sa' jun li kutan. Chawusila chan chapatz'aq usilal sa' xb'een li neke'maa'usilank eere, chan li raatin li Qaawa' Dios. A'an tz'aqal li paab'ank, chan li Qaawa'. Chextijoq chirixeb' li neke'q'aab'an eere, abi? Chextijoq chirixeb' li neke'q'aab'an eere, hi? Mare nakate'xq'aab'a, mare ya q'aab' li nakak'ul, ah, a'an b'i xb'aanu re a'an, a'an xb'aanu re. Tz'aqal a'an xb'aanu re, mare tz'aqal yaaleb' chiru naq laa'at xatb'aanu re, mare xkam junaq li qas qiitz'in, mare k'aru xk'ul junaq li qas qiitz'in. Pero xatexq'aab'a xb'aanunkil, pero si nakanaw laa'at naq maak'a' nakab'aanu, naq maak'a' najb'aanu laawuq', maak'a' najb'aanu xtz'uumal aawe, entonces k'a'ru taak'oxla, ka'ajwi' naq tiq'ib' aawib' sa' laawochoch chi tijok malaj kim sa' li sagrario, tiq'ib' aawib' xyeeb'al re li Dios li k'a'ru yookeb' chaq'aab'ankil, tijon sa' xb'een li naq'aab'an aawe, chan li Dios. Chextijoq chirixeb' li neke'q'aab'an eere. Tijon chirix, ye re li Dios, Qaawa', laa'at nakanaw awa' naq maak'a' nanb'aanu, maak'a' naxb'aanu li wuq', maak'a' naxb'aanu li xtz'uumal we, Dios, chaqat re li Qaawa'. Neke'xye ke Dios naq laa'in xinb'aanu re awa', pero nakanaw naq maak'a' nanb'aanu, chaqat re li Dios. Aunque li winq li ixq yaal chiru naq xab'aanu, aunque xsutu naawesil sa' k'aleb'aal naq laa'at xatb'aanu re, pero si nakanaw naq maak'a' yookat, li Dios ajwi' najnaw. Pero wi xach'ina b'aanu ajwi', pues chan ru taayeos, Qaawa', maak'a' ninb'aanu, ma chaqat re li Dios, mi ink'a' ta tattz'aq xutaan xyeeb'al re li Qaawa' naq maak'a' yookat, k'atb'il ru muqmu chu li Dios. Chan li Qaawa' taa'in, aunque sa' jul nekexxik xb'aanunkil eemaa'usilal, chan, Pero laa'in wankin chaq sa' li jul, chan li Qaawa'. Aunque rub'el li che' nekexxik, chan, laa'in wankin chaq rub'el li che', chan li Dios. Aunque nekexxik rub'el ha', chan, wankin ajwi' chaq rub'el ha', chan li Qaawa'. Por eso maab'ar taamuq aawib'. Maab'ar taakol aawib' chiru li Dios. Wi xab'aanu ajwi', mes maak'a' taak'aj naq taaye li Dios kuyaq inmaak chaq re li Qaawa'. Wulaj kab'ej xkuyaq taxaq inmaak laawalal aak'ajol chaqat re li Yos, pero wi maak'a' nakab'aanu, maak'a' taak'oxla, yaab'an ke re li Yos, tijon chirix li xq'aab'anake, Qaawa' chaqat re li Yos, tenq'a xwero Yos, kuy xmaak li najye xtz'uumal li re chaqat re li Qaawa'. Mare nakate'xq'aab'a. Mare k'aru nakate'xq'aab'a ki. Mare laa'at laj k'anjel sa' li iglesia, mare k'aru nakate'xq'aab'a xb'aanunkil. Mare nakate'xq'aab'a rik'in junaq li qas qiitz'in, rik'in junaq li ixq. Pero nakanaw naq maak'a' yookat li naq'aab'an aawe, tijon chirix. Match'a'ajko', matpo', maakanab' aak'anjel. Yaal, mare k'a' sa chi wankat sa' aawochoch rik'in aawixaqil, porque naq na'el li aatin junjunq taawil, ma ink'a' tab'i' yaal naq ye'q naq taaye laa'at? Soor mare yal aawisinkil sa' aak'anjel, mare laa'at aj wajb'anel, mare laa'at aj b'ichanel, ink'a' innaw k'a'ru laak'anjel sa' li iglees. Pero neke'ok xyeeb'al aawe, xe'ok chaq'aab'ankil rik'in junaq li ixq. Laawech aj k'anjelil. Xe'ok chaq'aab'ankil rik'in junaq li winq laawech aj k'anjelil. Yal re naq taatik aach'a'ajkilal sa' ochoch, inmaaj waj ma chaq tab'i' li maa'us. Ch'ik rib' li ink'a' us sa' xjolom laab'eelom, xkokla chaxik'b'al aawilb'al, hasta mare x'okla chaketb'al, ink'a' raj chi naraj nakatxtaqla chaq sa' li k'anjel, mare x'ok xxik'b'al aawilb'al laawixaqil, ink'a' raj chi naraj nakataqla chaq sa' li k'anjel laawixaqil, junes a'an naq yaawe, naq yaab'al xk'ab'a' naq aawu, a rilb'al a'an xik aawe, mare chan aawe, pero nakanaw naq maak'a' yookat, Yal aaq'e chi tijok chiru li Dios, sa' jun kutan xtawaq ru lin b'eelom naq maak'a' yookin chaqat re li Dios, sa' jun kutan Qaawa' xtawaq ru li kixaqil naq maak'a' yookin chaqat re li Dios. Kuy, wanq aakuyum, maakanab' li k'anjel. Ninnaw naq li ixq li winq napo' naq k'a'ru narab'i chirix xb'eelom, maare tik'ti' ajwi'. Mejor tz'il wan li rix laa'at li ixq ma tz'aqal yaal toja' utan naq chak'eb' chaq laaxukub'. Maachak'eb' wan aaxukub' naq toj maji' naq yal toj len toj tana neke'xye aawe. Il wa ta rik'in aawu. Laa'at li winq il wa ta rik'in aawu ma yaal li neke'xye ma ink'a' yaal ma el wa chaq aaxukub'. Chextijoq chirixeb' li neke'q'aab'an eere. Tijon chirix. Mare nakate'xq'aab'a kami b'i yookan. Kami yook, ink'a' tinatz'aq xutaan. So'ora wank xb'eelom, so'ora wank rixaqil. Pero nakanaw laa'at maak'a' yookat. Mare wank chaq aab'eelom sa' li ab'laj tenamit neke'xye aawe kami yook a ixqa'an, kami yook. Nak'ulun li winq rik'in chi q'oqyink. Malaj najk'ul chaq li winq arin. Pero nakanaw naq maak'a' yookat. Ye re li Dios, Qaawa', kuy xmaak, qana' Mariiy, kami naq xq'aab'ahink Yaawa', pero nakanaw lintib'el maak'a' tz'aqal yook xb'aanunkil. Chaqat re li Dios, naq naw li Dios taawil. Aunque laa'in truuq raj tinye aawe, Kami yookat chaqi raj aawe laa'inin. Pero laa'at tz'aqal nakat-eek'an re ut laa'at nakatnaw re. Aunque tinpuktes raj aawesil sa' k'aleb'aal naq kami yookat, pero li Dios naxnaw naq maak'a' yookat ut laa'at nakatnaw re, mejor ye re li Dios. Tijon chiru li Qaawa', chextijoq chi xa neke'q'aab'an eere, chan li Dios. Kalen te'xye naq kami yoj, kami yoj. Pues us ta chiru tixye, ojalá naq ink'a' b'a tixb'aanu re chaqat, chaqat re li Dios, Qaawa'. Ink'a' taxaq chit'ane'q sa' li raatin, chaqat re li Dios. A'an taaye re li Qaawa'. Chakolaq taxaq awinq ex a Dios nikinxq'ab'a wa' por nakanaw naq maak'a' yookin li Dios, por naq ye naq kami yookin. Ink'a' taxaq chit'ane'q julaj kab'ej a'an, oh Dios, sa' li raatin li b'arwan nikinxq'ab'a wi', chaqat re li Qaawa', porque li aatinak ch'a'aj at po'r. Ch'a'aj li aatinak, ch'a'aj li tz'ilok ix at po'r. Mare moko laa'at tatb'aanunq re, mare aawalal te'b'aanunq re, mare ut mare yookat chi tz'ilok ix, pero mare aawalal yookeb' chaq chi b'aanunk re, mare aawixqal, mare aateelom yoo chaq chi b'aanunk re, pero laa'at jalan yookat rilb'al, pero sa' laawochoch ink'a' yookat rilb'al. Mare ak wankeb' chik sa' rochoch aawalal aak'ajol, a'aneb' yookeb' chaq chi ilok re, a'aneb' ink'a' nakak'e chaq reetaleb' sa' rochoch, pero jalan yookat chaq chi rab'inkil aatin chirix, jalan yookat chi xk'eeb'al reetal. Entonces, b'ar wankin, b'ar wankat? A'in nawaj xyeeb'al eere, chextijoq chirix neke'q'aab'an eere. Laa'at nakanaw naq maak'a' Laa'at nakanaw. Pero wan ajwi' li winq li ixq nab'aanu re, wan ajwi' wan nayaab'ak naq aj yerib' yale xmoyb'al ru sor mare wan naq yaal naq najb'aanu ajwi'. Maak'a' xtz'aq re yet nakapilib' aawe chi yaab'ak, yet nakajiq'jiq'i aawe chi yaab'ak chiru li Dios. Pero si yaal ajwi' nakab'aanu xkomon li xtojb'al li maak yookat xb'oqb'al sa' aab'een, mejor yaab'an b'an ye re li Dios, Qaawa' xinb'aanu ajwi' aawa', xinb'aanu ajwi' neke'xye laawalal, pero kuy inmaak ink'a' chik tinb'aanu. Kuy li maak ink'a' chik tinb'aanu, chaqat li Dios. Porque wan li winq li ixq najb'aanu ajwi' moko tqayaj ta naq maak'a' xkomon. Wan, wan nab'aanu re ajwi'. Pero wan ink'a' ajwi', wan aj yaq'aab' ajwi' naxk'ul li junjunq, pero si wan ajwi' nab'aanu re. Wan ajwi' nab'aanu re. At mixk'as chirix naq taaye laa'at. Yoo chaq chi taqlaak xtumin xb'aan xb'eelom Estados Unidos, ab'an nawa' chaq li xpo' li b'eelom chi trab'ajil chaq ut a'an sa chaq chi napampot chaq chi b'eek sa' tenamit. Rochb'een chaq chi junaq saber ani, xloq' chaq xwex, xloq' chaq xkamiis junaq. Ut xpo' li b'eelom mare ink'a' xchal xloq'al junaq xwex naq xwank rik'in naq xkoho Estados Unidos. Wan neke'b'aanu re xkomon moko tqayaj ta naq maak'a'. Ab'an laa'at nakat-eek'an re, moko tinruuq ta xyeeb'al aawe laa'in, laa'at nakat-eek'an re, ma nakab'aanu ink'a'. Porque yookat xb'aanunkil ana' b'aanu usilal kanab' xb'aanunkil. Antes ke naq tchalq xjosq'il li Yos sa' aab'een tatxkanab' sa' xutaanal. Naq tatxkanab' sa' naq tatxkanab' li Qaawa' chi junwaakaj buen, xatkanab' b'i sa' xutaanal li Yos. Ah, moko ninnaw ta chik k'aru taak'ul. Mare toj maajun raj nanawok aawe anaqwan naq yookat, pero kanab' xb'aanunkil. Wi toj maajun nanawok aawe, wi toj maji' b'ayaq na'el aawesil k'aru yookat xb'aanunkil, es que li Dios toj wank xkuyum sa' aab'een. Pero wi t-oso'q xkuyum ajwi' li Dios, eso sí, kol aawib' wi tatxkanab' li Qaawa'. Wan neke'b'aanu raj k'ex was qiitz'in moko tqaye ta naq ink'a' yaalaq ajwi'. Wi aq'ab' tijon chirix wi aq'ab' naq ye pues laa'at xinye laa'at nakatnaw re pues laa'in ninnaw re raj te'xye chaq we kami yook aj Sebastián. Pero laa'in nannaw re mixinb'aanu mink'a' laa'inin. Tinye raj aawe ajwi' aawe laa'at Kama'in yookat, chaqi raj aawe naq aawu, pero laa'at nakatnaw re ma xab'aanu mink'a'. Porque chan raj b'ayaq injosq'il xyeeb'al aawe naq kamin xab'aanu xaqin aawe, pero laa'at nakatnaw re. Pues wi ink'a' taaxab'aanu, pues tijon chaq chiwix. Kuy xmaak laj Sebastián nawa' nak'anjelak sa' Asunción. Kamin aj ye ke, pero maak'a' yooqin chaq at re Dios. Kama'an ajwi' tinye lee wi te'xye naq kamin yook por ley ninnaw re. Tijon chirix chan li Dios. Ma xyaake ah, tz'aqal kamin yo li ix nasaho' naq kooch k'uluk tumin junes kalaak najb'aanu. Pero mare ink'a' kiyokat chi kalaak laa'at li ix, pues. Ut relik chi yaal xkomon naq wankeb' ixq yookeb' xb'aanu re anaqwan wank yo chi k'ulunk li tumin pa li b'eelomej chaak chaq chi trabajik, naj puch' rib' li po'r, naj yiib' xwa li po'r ut li ixaqilb'ej ayi' per tzuls rib' chi xajok sa' rochoch, xorb'ak i música sa' rochoch nak'iritzb'ak chi xajok, kama' li xan patux natitztot i rit chi xajok sa' rochoch, nakaanan xb'ote' jo' nakaye tz'aqal naq nab'orb'ak sa' wex i hoon, tzuknak rismal jo' nakaye naq tz'aqal sa' kantiin aj chi li rochoch hoon, tub'tu rix cerveza sa' rochoch jo' nakaye naq kantiin li rochoch hoon. Li chi yaal naq wan li ixq yookeb' chi b'aanu re a'an moko ink'a' ta wan, pero wan ink'a' ajwi'. Jo' nakaye naq kantiin rochoch hoon, tub'tu rix cerveza sa' rochoch. Wan yookeb' chi b'aanu re. Mas us xok li tumin ana' porque naq tsuq'iiq chi laab'eelom, yiib' junaq aawochoch, maak'a' aj e taatiqib' aawib' chi chaab'il, mejor yiib' junaq aawochoch, loq' aana'aj, loq' aach'och', k'uula li tumin, maak'e chawix, sik' xloq'om re naq wanq wi' xyaalal naxwulak chi laab'eelom b'ar wi' chi k'anjelak. Ch'ina-us nokooxtzol li raatin li Q'ues komon numtajenaq li tqaye xyeeb'al li hoonal ink'a' nokoorib'e yaalaq ajwi'. Ink'a' nokoorib'e li hoonal, chootijoq, b'anyox aawe xinaawab'i. Ink'a' mas tink'ul li llamada, xwulak linhoonal li komon. Alo. Bueno. Ajá. Ani yookat chi k'anjelak? Sebastián. Ah, qawa' Sebastián. Ajá. Yooko chi rab'inkil li mensaaj nakak'e chaq. Tiox. Jo'kan naq yooko yookin chab'oqb'al. Jo'kan Relik tz'aqal. chi yaal li kama' yookat chi xyeeb'al naq rik'in li kalaak malaj rik'in chixjunil li na'uxmank, junes a'an tz'aqal li xmensaaj sa' li k'aleb'aal arin. Yaal ajwi'. Tz'aqal junes a'an aj chik yoo xb'aanunkil li raatin li Dios nakanaak chi uxb'ej chi moko naqak'e sa' qu li k'aru li qab'oqb'al naxk'e li Dios. Yaal a'an. Numtajenaq aj chik a'aneb' laj k'ayha' tz'aqal ink'a' yalaq ta chi b'ar aj chik. Sa' rochocheb' xiikil li kalaak yo li xajok kama' yookat chi xyeeb'al. Jo'kan tz'aqal. Relik chi yaal tz'aqal li nakaye moko yal nakak'oxla ut chi moko yal laa'at tatyehoq re sa' li raatin li Yos xataw. Jo'kan tz'aqal. Ee, Qawa' Sebastián, k'a'ut chaab'ilal li na'leb' nakak'e chaq? Chikanaaq taxaq sa' li qach'ool laa'o li xtenamit li Qaawa'. Jo'kan. Qak'ehaq taxaq xna'aj li b'arwan li qab'oqb'al naxye qe li Yos. Jo'kan Li xaye tz'aqal. kama' li aab'ank, wank sa' li qayu'am, wank arin maab'ar naxik sa' li xch'ool li winq li ixq wank. Jo'kan tz'aqal. Xq'aab'ankil junaq li qakomon xb'aanunkil li ink'a' us malaj rik'in Tuulak ka'pak'al neke'xye neke'xb'aanu, yab'an kama' li naqaye taaye naq yal q'aab'anb'il, moko xril chi moko xtaw li te'xye, yal yal neke'xk'oxla li ani naru xyehok re. Jo'kan tz'aqal relik chi yaal. Jo'kan naq wank sa' li qayu'am chixjunil a'an li jo'k'ihal yookat chi xyeeb'al. Jo'kan. Yooko chirab'inkil chixjunil li nakach'olob' chaq. B'antiox aawe b'an naq nakak'e chaq li na'leb'. Maak'a' naxye. Ee, wa, wa, wa'chin naraj xink'e chi aatinak, aatinan laa'at, a'an yooko chirab'inkil sa' wiib'alo. Yaal ajwi' b'ar nikineerab'i ana'. Arin sa' Pozo El Dante. Ani laak'ab'a' aj Poz? Qana' Maria. A'an naxye Qana' Maria. Ehe.